lihat Ojak udah mulai ngojek lagi. Iya, saya juga lihat. Syukurlah. Syukur kenapa? Syukur aja, nggak pakai kenapa-napa. Hei, Rojek? Iya, Bang. Ayo. Berangkat. Jadi kamu kapan, Jak, mulai ngojek lagi? Iya, Tis. Gue juga udah mulai bosen di rumah mulu. Ntar dah, kalau ada emak, gue ngomong baik-baik. Alhamdulillah. Saya seneng, Jak, kalau kamu mulai ngojek lagi. Kata bapak saya, bersedih itu boleh aja, tapi jangan lama-lama. Soalnya kan, kamu juga harus cari nafkah. Ya kan, Pur? Iya, Jak. Apa yang dikatakan Tisna itu benar. Ya udah tuh, Jak. Saya pamit dulu ya. Iya, Tis. Makasih ya. Bawang. Sama-sama, Jak. Tis. Orang gue masih makan kacang juga, lu pakai buru-buru segala lu. Kalau lo mau bawa aja, tapi jangan sama toplesnya. Serius, Jak? Mimin. Makasih ya, Min. Iya, Mak. Hati-hati bawa motornya, jangan ngebut. Iya, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kang Tisna, Mas Pur, mau masuk dulu ya? Iya, Mak. Iya, Mak. Bang Ojak, Kang Tisna, Mimin jalan dulu ya. Iya, salam. Jak. Buruan. Ya Allah, semoga Ojak diizinin untuk ngojek lagi ya Allah. Amin. Mak. Kenapa, Jak? Ojak mau izin ngojek lagi ya, Mak. Boleh kagak? Ya udah, boleh. Tapi ingat omongan emak ya. Hati-hati bawa motornya. Jangan ngebut. Iya, Mak. Jalan dulu ya, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Min, awas Min. Jak. Bangkunya udah nungguin kamu. Lap dulu. Udah. Jak, gue punya usul, Jak. Daripada kita berebutan terus kalau ngambil penumpang, mendingan sekarang ngambil penumpangnya berurutan. Gue nomor 1. Nah aja lu. Gue yang punya usul ya gue nomor 1 dong. Udah atuh, Pur. Biarin aja si Min yang nomor 1. Dia kan satu-satunya perempuan yang emang kali pakai ojek ini, ya. Ya udah, gue nomor 2. Tis, Lo nomor 3 aja, biarin gue nomor 4. Ya, Jak. Bersatu. Kita teguh. Bercerai. Rai. Kita runtuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bikin kuenya lagi banyak ya, Mak? Iya nih. Kayaknya kita perlu tambahan satu orang lagi dibuat bantuin. Gimana kalau Po Uy lagi, Mak? Tadi Mbak udah telepon, tapi teleponnya kagak diangkat. Mungkin teleponnya lagi jauh, Mak, betul? Ah, kalau gitu lu susulin dah ke rumahnya, Gih. Iya, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, ojek bang. Karena ini cowok, berarti gue yang bawa. Emang kalau gue cewek siapa yang mau narik, Bang? Gua. Apa lu lihat-lihat? Woi, lah santai aja sih, galak banget. Ajar, Min. Udah nggak usah dengerin. Ayo. Assalamualaikum. Salam. Korannya, Be. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa, Mbak Yanti? Ini, Po, Emak lagi banyak orderan kue. Po, iya bisa bantuin apa enggak? Tadi Emak nelpon, tapi nggak diangkat. Jadi saya disuruh ke sini deh. Insya Allah bisa. Bentar ya. Iya, Po. Be, Mbak Be mau di rumah aja apa mau pergi-pergi? Gue di rumah aja, kagak ada rencana kemana-mana. Lu pergi aja, Yuy. Kalau entar si Alia pulang sekolah, gue kasih tahu dah. Makasih ya, Be. Bentar ya, Po Yanti. Saya ambil dompet dulu. Iya, Po. Be, Boy berangkat dulu ya. Ayo, Mbak Yanti. Assalamualaikum, Pak Ji. Waalaikumsalam. Tadi saya lihat Ojak udah mulai ngojek lagi. Iya, saya juga lihat. Syukurlah. Syukur kenapa? Syukur aja, nggak pakai kenapa-napa. Hei, Rojek? Iya, Bang. Ayo. Berangkat. Lo udah nentuin tanggal belum buat acara pernikahan lo? Udah, Det. Tapi gue lagi bingung. Pusing. Pusing apa lagi sih, Man? Kan udah tinggal nikah, terus selesai. Gue masih deg-degan, Bro. Man, yang namanya mau kawin, itu pasti deg-degan. Bukan yang itu, Det. Nah, terus? Gue masih deg-degan. Duit simpenan gue cukup nggak buat biaya seserahan, mahar, sama biaya resepsi? Lagi pada mengeningan cipta ya? Min, giliran lu tuh. Ojek, Mbak. Iya, Mbak. Bang Ojak udah ngojek lagi? Udah. Syukurlah. Terus sekarang kerjaan lo apa, Mot? Belum, Bang. Belum dapat lagi. Makanya, Mot, kalau bawa mobil itu harus hati-hati. Mobil sendiri aja harus hati-hati, apalagi mobil orang lain. Ya udahlah, Mot. Lo cari kerjaan aja yang lain. Udah, Bang. Tapi belum nemu lagi. Kenapa lu kagak coba ngelamar jadi supir taksi aja, Mot? No, di belah sono, lagi buka lowongan. Gak usah. Kenapa lu? Takut nyerempet lagi? Itu iya. Selain itu, gue juga nggak tahu jalan-jalan Jakarta. Yang gue tahu cuma jalan sini doang. Mas Ojak. Oh, ini mau ke pasar? Enggak, Mas. Saya mau minta tolong. Minta tolong apaan? Si Bagas itu loh Mas, belum nyampe rumah. Seharusnya udah 2 jam tadi, dia udah pulang sekolah, udah nyampe rumah. Terus saya mesti nolongin apaan? Saya minta tolong ya Mas, tolong cariin Bagas ke sekolah Mas. Mbak Yuninya ikut? Nggak usah Mas, saya pulang lagi. Siapa tahu si Bagas pulang sambil nunggu ya Mas. Tolong ya Mas Ojak ya. Matur nuwun ya Mas.